ꯃꯊꯪꯗ ꯄꯥꯖꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯁꯤꯅ 18 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯥꯡꯅ ꯈꯝꯕ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯩ ꯐꯥꯕ ꯆꯪꯉꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯔꯒꯗ ꯀꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯕꯨ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯄꯟꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ ꯂꯝꯖꯥ ꯈꯝꯕ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯗꯨꯅ ꯀꯟꯈꯤꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯣ ꯄꯣꯗꯕꯒꯨꯝ ꯌꯥꯡꯅꯗꯤ ꯈꯝꯕ ꯈꯣꯡꯀꯥ ꯋꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯄꯣꯕꯒꯤ ꯂꯨꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕꯅꯅꯤꯀꯣ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯨꯏꯃꯟꯈꯔꯦꯅ ꯃꯋꯥꯛ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯩ ꯕꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯩ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯃꯋꯥ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗꯕꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩꯗ ꯁꯒꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯎꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯄꯣꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯣꯔꯦ ꯄꯣꯔꯦꯗꯤ ꯄꯣꯔꯒ ꯄꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯁꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯄꯥꯝꯕꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯟꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯣꯡꯅ ꯈꯝꯕꯅꯤꯅꯍꯦ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅꯤ ꯄꯣꯔꯤꯁꯤꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯅꯔꯦ ꯑꯉꯣꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯝꯅꯔꯦ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯃꯔꯣꯡ ꯀꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯟꯈꯔꯦ ꯁꯒꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯝꯕꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯄꯣꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯗ ꯊꯨꯡꯖꯔꯦ ꯃꯄꯨ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯝꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯥꯛꯀꯤ ꯄꯟꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡꯕꯨ ꯆꯣꯏꯈꯣꯡ ꯈꯣꯝꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯂꯤꯛ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯤꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯉꯣꯝꯅꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯏ ꯃꯅꯥꯏꯗ ꯂꯝꯖꯥ ꯈꯝꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯊꯪꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯥꯅꯤꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯏ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯕꯨ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯦ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯄꯥꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯇꯟꯅ ꯐꯝꯃꯨꯔꯦ ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯥꯔꯦ ꯃꯀꯨ ꯃꯕꯥꯏ ꯃꯄꯥꯅꯦ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯐꯝ ꯎꯠꯂꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯉꯣꯝ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯈꯩꯅ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯅꯨꯡ ꯊꯤꯠꯅ ꯅꯤꯟꯗꯨꯡ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯞꯄꯛꯏꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡ ꯆꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯕ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯉꯩ ꯃꯅꯥꯏꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯆꯣꯔꯣꯟ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯈꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯥꯡꯈꯔꯦ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯁꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯗꯦꯗꯀꯣ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯥꯡꯂꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯈꯦꯠꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯑꯉꯣꯝꯒꯤ ꯅꯝꯊꯈꯔꯦ ꯂꯩꯈꯥꯗ ꯁꯅꯥꯃꯨꯔꯇꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯨ ꯄꯥꯏꯈꯔꯦꯅꯦ ꯎꯐꯨꯜ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯅ ꯀꯩꯅ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯍꯩꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯅꯥ ꯌꯣꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯃꯨꯔꯤꯅꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯅꯤ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯅꯥ ꯌꯣꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯉꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅ ꯁꯣꯛꯄꯅꯤꯅ ꯄꯨꯛ ꯁꯨꯕꯅꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ
Mange Nongban sum thokani haibase khangjarabadine ipana isai khujeng paiduna khamamgadabani ko nangbu iningthau Vishnu nido isai thawai sidadi kanbiyu ko mapuna aten babu sanghanba asang babu telhanba mapu sana soroni haina angom ningthauna mapu sana mangduda masai masak amuk yeng sana soron amuk yeng indri pumba kaiduna hangalai ningthauda angom ningthau waganu hari kripa tawini magi kripa mangaido takpi asum haina lepak miyam oibana mairen thomo hainaki lanai hamjin haukundagi mairen laurui tanna thomi nongbani masa ado pongkhatle Putlaga thomgadaba sugaiduna thombana iroi muk chawre nongban ge sokpa masado kanade haiduna di madu tanna lauthoi nongban pokpa mapado praloi maigum sa khare khoren takta ikang oi machai premna lambi oi khongna launa chaklaba lamaiduna question khre hangalai ining tho nanai isai thawai bu kanbiba ngamgadabadi nanai ibai athauba thonglen mantri mangaire chorona muktadi ningthauna chumina hoi haina mapu chorona lengkhatuna kaurakle ho ipu mantri aigya somda mukta laugaba sanaya thang takpisi nanai aidi adu dadi changning dare ibungo ipu saunu asauba mai mutpiu mantri bu aibu pungning nungaitre kallo nongban mathawai ai nakok sana yom lage nungaida ining thau nanai thonglen ai hakti akhangba khangde haiba uraga ude haiba haijaraktri ining thau uraga ude haiba uraga ui haiba charaga sai haiba sini thonglen gi magi dharmadi aina yenglabadi tungi di khangjadare tarani mangani singamgani pothahanba asibu haiki banakali haina kharedo sairapta sidasu haiki akonba changba sida ichana lale marana sokpa thokle misada thokle phare yengkhararoi haiduna wasakhare nanai ei thang chiktuna iyada turabada nongbana khuman icha asibu ina ingangangduna mananganda poduna pore ibasina loire ekoi rongidi turamba tho isana puthokpadi hairunu sifata bathoklaga tana thinduna soide halamgani do tawjararoi nanai ei haire thonglen yakhidre thonglen gi wasi sumi tawayai nongban madi khanai mayam asumna nongban si dharma leitabanina ningthauna chumi ipu amambada tenkapa isingda siluk tamba wani mantri madusu oidaba ani iya yari banido sibu uri isona turedo nongban ase atura oirara badi yengbiba haiba ase haunai mantri changlau aigya takpiraganu mangi lamdang sangkhare horen hayeng khangdare angang oiringai maksu afam hongaktrabada siramdaida thonglena karam wasakai sige saitana handokhare horaina khairabasu adu mangare nanai ei hai se angom ningthau guru khandaba nangde nacha warak naba hairi mapa mamabu oja guru harina nachabu warake di ningdaraga nahakna nangna kege sairapta angamba oiraga phamaga machai mi changsangbado kaurabara nahakti kari kapi hojikti khetri natra karino sadalanda kapadi nupa natra kakpanu haina moirang thonglena pukseng kanba jonggumna awoibadu laurakle machai maina chaktana maital oina leiriba angom ningthau mokokta yosukkumna lummaba thonglenya thang aduna phubirure amuka nongban pokwa mapado moirang lepak mamangda upulloina toikhare awabane ikaiba si polum maktada chatna sire leitare
Thonglen ningthau yengduna aibu loiba ibungo nanai thongleng hangatke singnaduna kanaroi nongban kanba ngamaroi sidai miku amatang chonthakiba thokladi maram lairi matamsi henkigadawre asina honahausi ngamba makai haire moirang ningthauna kana udre athauba nang natrabadi aigi karam tawgani mantri kari wanoi bungo lairi ai bu henba mi hi ipu kanano ne pangida ko bungo ai bu henba mi sakti adu adan niliba sinthakta sembung makhon tabidra taipu masinido salang maiba kawiru mangondagi tambani aidi kaisu khangdraba matana ngamgani nanai aine salangne nanai khamba pokpani itaw ibungo puremba nanai ekhoi ahumse guru tinajabani salang mana ahanni nanai aina mathangni khamba haiba nanai se mapa ahumgi masani ne khambai wa pumba loina taba salangni la amani aswaidasu moirang haiba sida ekhoi leiri haibagi lakhidabani pangna ekhoi leitarabadi khamba yoklagadawribani ne salangna khuman isa bu jubaraja nongban anina moirang khori kaithendra hatokpiramabada thawai manga isagi kaurudana mapana lohouraga thawai bu happy amu hinghanbi ngasi phawbada hingjari awoibani ibungo salang magi magunse hangbiyu nanai chawbada haikharaba nupani sumna hairurabanadi salang laoi kanaroi khamba kaina sokledi haihanbiru adudada kumakani masida yaroi minam mubadi uni mana sitna simasu thonglen aina law hairai hairuro sauna lakani asida laklaga kona sida themage aina thokpa ama haire thonglen mantrina sanaya thangpu juna cheng khredolai pabado salang nakta yobada haigadawba wadu haiba ngamdare haw mayam changladuna mapu morang ningthau da tawgadaba thogan adudagi tawri hena lunadi madu urubada lokta taba hiyai gum salang gunna ningthiri ahal loire salangdo dolai paba singduna kari haina kaugani agya haise haingamdre gyan mangle khuru khudakullare salang mangda makhutlo nei ngakhare tumin adum leithokle salang mana kanano hangbirakle ekhoini morang dolai pabani namanaba ningthaugi morang ningthau mapugi sanaya thangpuduna kari wano haiheide aidi kari leitaba hauni ningthau manaisa hayu kari maramgino salang ningthauna ibungo mapu sanaya thangdo asengba makti thokte pokthang oire athauba nanau ibungo thonglena takpirakpa ya thangni kaino kari hairei naja ibungo ni hai khamnui mopwa khamba panung changbada sokle nachai thawai kallo nahal amuksu kanbire haijarei nanauna hi karino kariwano ipada di taktana minami kana laina nasak khangge ngachidi hai salang mamit isankhre salang mana hangbada nachadi soksu sokte asokpadi nongbani haina khumai salangdo mamit tanna pangthoi nui dolai pabada morang nungthau manai ichadi sokte soi kari matik sokani soibadi nongbani haire kire mahoido salang ningthau mamaida phare adu mangaire yeige ngasi thonglensi tawbagi di mamakti lahatningduna aibu tawraboire ko papi seminambani asina sumna khanki mabukta chasi haiduna khongsan lakle salangdo thonglen maike yengduna salang mai balaurai ho itaw athau babu isa ngairam kho hayu isa thalam kho nangna haina salang makhonse tare leipak miyamna tare thonglen mahaksu salang thonglen tamduna tangthak leitana changlei thonglen ni iki bana salang na thonglen haiba ikai daba minambo isa sokle haiba dai thonglen mana itaw bu saunu nangdi ningthawni na naning tawba nabukni aigi migi
misetcha mi nga phangba oiduna natau khangba ngamudre minam khare karina aina kaida darabada aina kaudarabadi la roidobani adunani saunu ai na wakonge haina thonglen kumthakre salang matau mamangda khuruk kudakullare salang mana hanuba minambadi nahakna haina khutta paiba thauraba torthangduna makhut ani thaduna haigat mangara yalet thonglen manamda dat nadarado papi haina chaire thonglen bu adudei ani konare au makhai ngaknaki ningthauna karino da haina salang mana ibungobu nanai se minamini engonda adugi wara ibani ningthawa sitaraga ganga isen oiraba salang thonglen anigi laijaduna songbada mapu sana maithongdo chot khre loina pomjot pu manai ani asibu chanja khare onthongna salang mabu ningthauna ipu salang ningthaubu aigya aigi imangda hek pranmak bangba asibu aibu ipu karamna imitsina yengsigene ipu thonglen itauna haijaru hai ipuda aduga aina kobani naning tawba ningthawni namanaba oiraba aina karam kobani aduna yakhidabadagi kauhanbani natawbu chumna kaururabadi laglaroidawni khanbadagi ipui thawai oiraba khuman masa khambabu paningdana palure warauga nukoi puna moranga aigi manungda nongbang kanba ngambabu nakok sana yongedi thire ipu khangdare nongban haiba sinasu aigi pambomni oi thangba ipubu nasa khamba leirabadi sayeng ani sudare nongban asikanbiu nasa khamba leibadi sayeng ani sudare ama khakta ngaire ba kanbase nongban asikanbiu ipu kari haibage haire moirang salangda mapu moirang ningthaugi tangna taba khonjendi nuksiraba kokingung korok thakta wangna di tangna satpa leinamdi singen magum lumbane mapu kongi mapugi sanaya thang adubu ahal oiraba salangna tajabada ingkhare lupa sana pamdaba salang ningthau mahakna loina khangi athangdo phajai bungo haina haugi pukningda ningthau mabu thagatli kari wano ibungo kari leijadrabani haugi jata pokpani tawjo haibire loire imanaba ningthauni kari takpirubage sana lupa helaba sana choron thogani itik chadai tawbani asumna khumjai salangna ningthau ani thagat nei ningthau khuram lamduna salang maiba changkhare ningthau khuram lamduna salang maiba changkhare nongban mabu yengakle nongban magi masadai kaigi hu apumbado mantragi panganna loina pumkhong khomjille sabet machi thaduna lokthokare hu makhai hujam hidak hapkhare kaigi yakhun khudingda maikai nipan yengduna nongban magi loktaida waton utonda palhoba jiba pumba kaure thunglabada mantrana yamna umna thawaibu phare yana umduna thawaibu phare aidi mana thunglaba sida magi mantragi shakti duna mai nongban gi thawai se phare asini mana hairi salangang duna lawai koiren umduna jiba pumba hapkhare sidana dayai aduna masa pumba nanbire matam aduda kongyanba soktabagum pambana mamit ani pangjare songthoktuna phamkhare salang ningthau na ipu salang ningthau bu aigya sanami yang tukta bigadra nanai sing angom mapa matonda angom ningthau kamdawi sanaya thang hangbire angom ningthau songthoi nanai ja soktare pamba mana iningthau sumna khumi angomgi simphel haina phababu khara phareka haidare ningthauna ipu salang aina nangbu mini de hainingdare ne ipubu laini haige ko ipu hai salang na ibungo sana choron kripani haijaban nate
ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯗꯥꯟ ꯈꯔꯗꯪ ꯏꯄꯨꯗ ꯇꯧꯖꯒꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯖꯣꯔꯣꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯄꯨ ꯇꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯁꯂꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯉꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯡꯉꯦꯟ ꯂꯨꯄꯥꯅꯦ ꯃꯤꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯁꯂꯥꯡꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯗꯟꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯧꯔꯦ ꯁꯂꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯟꯐꯗꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯥꯝꯕꯅꯦ ꯈꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯌꯧꯅꯕ ꯁꯂꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯅꯍꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯐꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣ ꯌꯣꯡꯒꯦꯔꯥ ꯍꯥꯏ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏ ꯍꯅꯨꯕ ꯁꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏ ꯁꯂꯥꯡꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯕ ꯉꯝ ꯑꯣꯟ ꯊꯨꯡꯒꯗꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯏꯃꯣꯝ ꯏꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯝꯅꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯕꯔꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏ ꯌꯣꯡ ꯑꯣꯛꯆꯥꯛ ꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯤ ꯀꯞꯊꯣꯛꯈꯔꯦ ꯍꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯝꯕ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯥꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯅꯥꯀꯜꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯂꯥꯡꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯝꯕ ꯅꯆꯦꯝ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯄꯤ ꯁꯂꯥꯡꯗꯣ ꯄꯨꯔꯦꯝ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯆꯟ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣꯏ ꯅꯨꯔꯥ ꯅꯆꯦꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯠꯄ ꯆꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯝꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯈꯝꯕ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯕꯤꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯕꯨꯛꯇ ꯅꯆꯦꯝꯗ ꯏꯄꯥ ꯄꯤꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯗꯈꯤꯅꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯗꯈꯤꯅꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯈꯔꯦ ꯁꯂꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯎꯔꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯟꯈꯔꯦ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ ꯁꯂꯥꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯕ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯈꯝꯕꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯇꯣꯔꯩꯊꯦꯛ ꯅꯣꯡꯕ ꯍꯟꯕ ꯎꯌꯥꯊꯦꯟ ꯁꯤꯡꯉꯦꯟ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯩꯀꯥꯅ ꯂꯥꯏꯖꯊꯛꯇ ꯇꯥꯎꯒꯨꯝꯕꯤ ꯆꯤꯂꯥꯡꯃꯩꯒꯤ ꯎꯊꯝꯕꯥꯟ ꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯪꯒ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯄꯄꯣꯠ ꯂꯩꯉꯣꯏ ꯇꯥꯔꯕ ꯁꯟꯊꯤ ꯀꯥꯡꯒ ꯅꯥꯟꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯁꯨꯃꯥꯡꯅꯤ ꯍꯔꯤ ꯔꯥꯁ ꯃꯟꯗꯣꯅꯤ ꯕꯤꯁꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ ꯆꯥꯎꯅ ꯈꯤꯟ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯅꯤꯄꯥꯟꯅ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏ ꯐꯤꯖꯪ ꯅꯣꯡꯁꯪ ꯂꯩꯅ ꯈꯟ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯆꯣꯟꯅ ꯇꯤꯟꯕꯗ ꯁꯅꯥꯏ ꯁꯦꯟꯄꯥꯛꯊꯛꯇꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯩꯗꯥ ꯄꯨꯡꯂꯣꯟꯒ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥꯒꯤ ꯐꯔꯥꯡꯖꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯄꯣꯠ ꯐꯤꯉꯧ ꯊꯥꯔꯕ ꯐꯥꯟꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯃꯔꯤꯗ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯤꯊꯦꯛ ꯃꯔꯤ ꯐꯤꯔꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯐꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯝꯕꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛꯄꯨ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯛꯀꯅꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯕ ꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕ ꯀꯣꯟ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯖꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯗꯥꯡ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯂꯦꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯐꯣꯏ ꯂꯧ ꯁꯤꯡꯒ ꯁꯤꯟꯗꯝ ꯃꯔꯧꯕꯨꯛꯀꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯍꯧꯕ ꯎ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯒꯗꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗ ꯎ ꯋꯥꯠꯀꯕꯔꯥ ꯃꯎꯅ ꯋꯥꯠꯆꯗꯕ ꯇꯂꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏꯗꯤ ꯅꯋꯥ ꯎꯆꯥꯟ ꯀꯧꯕ ꯎ ꯄꯥꯃꯦꯟ ꯂꯥꯛꯇꯩ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯎ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯂꯛꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯂꯛꯇꯩ ꯊꯣꯏꯕ ꯎ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯅꯥꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯩꯇꯥꯡ ꯁꯣꯏ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯥꯂꯣꯏ ꯄꯥꯎꯕꯤ ꯇꯦꯛ ꯉꯥꯡꯖ ꯆꯩꯍꯨꯜ ꯂꯝ ꯍꯨꯞꯂꯧ ꯀꯥꯏꯔꯟ ꯄꯥꯠꯇ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯣꯟ ꯅꯨꯡꯗ ꯄꯣꯝꯖꯔꯒ ꯏꯄꯥꯟ ꯐꯥꯎꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯂꯩ ꯊꯥꯖ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩ ꯁꯤꯡꯉꯦꯜ ꯊꯔꯣ ꯂꯩꯒꯨꯝꯕꯤ ꯂꯨꯅ ꯐꯕꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯏꯃꯣꯝ ꯈꯝꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯦꯗꯣ ꯄꯤꯛꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯣꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯤꯉꯣꯟꯁꯤꯡ
ꯅꯨꯔꯥ ꯂꯛꯇ ꯇꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯥꯟꯕꯨ ꯍꯩꯔꯔꯣꯏ ꯑꯉꯧꯕ ꯐꯩꯔꯣꯏ ꯖꯥꯝꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯅꯥꯛꯇ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯏꯆꯥꯅ ꯏꯃꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯛꯇꯨꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ imak angang ngaktuda lerang pareng hukpado tanja menja khangaroi khute khutpu hairaroi sumna haina tambiyu haina nanai salangna ta ibani iningthau nanai mapa thonglenda haina laurok pase ningthau tare miyamsu thagat nakhi lepakna asengba jagoi adugi artha khangki daredo salang bor pirame khuman macha nongyaibu salang tanna hankhare Tauri makai parani khurau chenba leitare haibirami salangna khuman masai maramda matang asi yobada pamba kaibau ngairibi nura ohum nongbanbu sokpi ninnarakpada makhon asi tarakledo lairang kongba lairik cham majaibe mathoibina lamja khamnu kaurei inama ibema khamnuna ibema tadra haibungo haibasibu hainarine inama taine Nopabura sokpan barane inama khangdarene kamdau sigene inama atai sokpadi kamnagani ningdedo nadu ningthau madabu nungsinai do khwaisina wareda ko karamno khori holu inama langna padam biyuba haina thoibi warakle khamnu thoibi senu sina watli haibasi hainingai bu leitare chap manai wana khare ohumdo Khamnu langna padam le khori khole chat sang tare do langna kangkhan tarai kangkhan tarai ko I awaba khamnu ipwadi kaidaude pambom songde ibema mit singde do aduga khori chang langna kangkhan tari maja ibema nungsa thibiruganu idu ningthau kaidaude nungaire da inama haraujare thoibido Mamai aduda khamnuna paningdare mamingdi adumapu mahaige nongban mali hainasu asumna ngangnai leirei majaibe mathobi di nura magi makhutchu haijang mapram soina thang champra makhoi lena thang pithrai yangsu leiba thang thanglen magi mayada samna ama thammaga sorna hek kambada samna mabu tatlaba Thaujaraba sorido sukta thade thoibido phrang chonglami yangi mabukto ngachi kauba korauda pamba makuwak tuda thanglen yaibi mangkhare haiba hektaba maktada nura sori khutchu thanglen sina thoibi aibu imu phira khaiduna khamnung sawa tanjage thanglen haina injage lairak padingaiduna khoiren taki mikhona amuk lakpada khangon Mana puduna tapna chakpa maiduna malangbana yeibada maina khangho hobagum thamoi maisak adubu phorong hobado majaibe mathoibibu male magum hadabi nura khuman chanuna nongdon likla oiduna phathaduna khamai hauna deda koibe ma lining parei chepiu pungning takho haining de Ipagi manai leiri panthoma mabu yaukhari iman chawba luinakhi phairoi janba chatkhido idu ningthau khambabu sumna taure haibado paula kani waru khinune ibema sumna khamduna mama oibi wahaina singnung madi nonggobi segla mana khorangba nongdo lai jangai bagum khoiren taki kaibawbu lamhang lamdam asida ngai hori asum tauna si matang sida sigi chapter si loisanjaraba matungda tara nipan suba tangkak sida panung mai tharakpa khamba muk changlakpa panung sida mai amuk aidi hariba kaisi phaba natri loisalakpagi tanjadi oira agasu kaisi pura khambana phaga doribani nongbandi kai phaba changba ngamaroi Madi yamna thina soktana ana loidana maiba maibi kaunadana yengabagi aduma matangni wari liba aduga lari ba haibana matam amatadadi
थोꯛꯂꯛꯏꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯎꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯀꯥव्ꯌꯗꯁꯨꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯀꯥव्य ꯍꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯀꯥव्य ꯈꯟꯗ ꯀꯥव्य ꯃꯍꯥꯀꯥव्य ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯀꯥव्य ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯄꯟꯗꯨꯞꯇꯣ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯀꯥव्य ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯅꯔꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯕꯤꯒꯤ ꯀꯜꯄꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗ꯭ꯔꯤꯁ꯭ꯌ ꯀꯥव्ಯ ꯑꯁꯛꯄꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯡꯌꯩꯕꯅ ꯌꯩꯔꯛꯄ ꯕꯥꯁꯤ ꯕꯤꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕꯅꯦ ꯇꯥꯟ ꯊꯥꯕꯅꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯐꯖꯕꯗꯤ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕ ꯈꯪꯕ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯏꯕꯗꯤ ꯏꯅꯅꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯁꯨ ꯆꯥꯅ ꯄꯤꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯇꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯣꯏ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯕꯥꯎꯕꯨ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯇꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯄꯨ ꯁꯅꯥ ꯆꯣꯔꯣꯟꯗ ꯍꯪꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯌꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯂꯝꯒꯥꯏ ꯉꯝꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏꯈꯣꯏ ꯅꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯆꯪꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯅ ꯄꯣꯔꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯝꯕ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯗꯣꯝ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯔꯤꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯒꯤ ꯏꯗꯤ ꯊꯛꯈꯔꯕꯒꯤ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯑꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤ ꯊꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯔꯨꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯪꯗ ꯌꯥꯗꯦ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯄꯅꯨꯡ ꯃꯩ ꯊꯥꯖꯅꯤꯡꯉꯦ ꯄꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯗꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯀꯣꯛꯑꯗꯤ ꯀꯩꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯕꯗꯣ ꯀꯩ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯁꯅꯨ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯩꯅ ꯉꯝꯃꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯈꯝꯕꯅ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯁꯅꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯁꯅꯨ ꯃꯔꯨ ꯃꯌꯥꯁꯤ ꯊꯝꯃꯒꯨꯝ ꯊꯤꯁꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇꯗꯨꯅ ꯎꯅꯨꯡꯗ ꯅꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯗꯅ ꯈꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯖꯔꯣ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯊꯣꯛꯈꯔꯣ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯀꯣꯛꯄꯗ ꯇꯨꯔꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯖꯒꯅꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯆꯪꯅ ꯀꯩ ꯑꯁꯦ ꯐꯥꯒꯅꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯤꯛꯂꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯄꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯄꯨ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯏ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯅꯔꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯄꯅꯨꯡ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯩꯅ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯂꯛꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯔꯦ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯈꯔꯦ ꯂꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯈꯥꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯃꯥꯝꯕꯜ ꯂꯥꯝꯈꯔꯦ ꯍꯧ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯣ ꯕꯩꯁꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯒꯦ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯗꯨꯔꯒꯥ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯃꯩꯗ ꯁꯤꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯑꯕ ꯃꯥꯅ ꯗꯨꯔꯒꯥ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯀꯥꯟꯗ ꯃꯩꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯇꯅ ꯁꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯛꯏ ꯉꯔꯪ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯁꯤꯡꯖꯥꯎ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯃꯅꯥꯏ ꯍꯥꯝꯖꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯐꯣꯡ ꯀꯤꯟꯊꯔꯦ ꯅꯨꯡ ꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯦ ꯇꯦꯛꯂꯦ ꯆꯤꯡꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯒꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯤ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯕꯝ ꯆꯣꯏꯅꯔꯦ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯟꯅ ꯈꯥꯡꯅꯔꯦ ꯀꯩꯈꯣꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯔꯒ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯂꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯉꯪꯉꯛꯄ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯨꯛꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯄꯨ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯄꯨ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕ ꯃꯤ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯃꯩꯃꯥꯡ ꯁꯦꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯔꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯉꯛꯈꯔꯦ ꯍꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯝꯈꯔꯦ
Thori marai tabagum Maikuna nongdon punkredo Thawom yangon chadudu chaglakpagi maikuna khoiren taki maikaida maikona phubala thinungai moirang ta khare maikon kaikon anina ngamaktare khangnaba loktak isa mapalgi tawkhat khare nga makhai sire pikpa loina jiba pumba mamna khre nongdonda paiba usek masak khappa kaunare maikai salai khangdare loina sunda leinare usek makhan kaya di nongdon thakta paina ba khambi mana chakpada paithorakpa jibabu chana bani phaduna mana phawba madu phawbada paikhidre chingda tongbo useksu pata taba punamak maikon kaikon kibana paikhre amata leitere Sakti leiba pambado mafamsida thukani haibagi loksing manglakle maina sakti amani sakti ani tanare pamba mangda tharai pamba mamai wai na tanarakle khambi edi maise maikai nipan thung makhai chele kaiduna koina thangjing druga anina aidi ibungo thangjinga druga ga anina khamba pamba ani gi kumai yengse haiduna mairak tuda changlai pamba mamai paigedi tingthorakpada khambi gi marai adu druga na tubat thangsangna kakthalai thangjingna achotpa una paire una ising luptuna kakthal amba mairi do muli koisen chenduna maigi marai tareto makak khare ranat sandi imana lepak miyam aduna urabadi mai ado pamba mamai aduna thingjillaga mayada mamai chotli matinna maida phui damdam hek mutli tawi sru hek noi makhutna amuk hek sumna tauna mak mai hela ido maiduna tungi maisa khak mairi gi matungda lehoba lamdam maikai adu yengduna pamba sahum tam khare mari marak aduda nongthangdagi hena thui maigi tungda pambana sat chongsinduna handuna saminadu phangbada tanara ipaiduna chap hele pi mairi do hanna yengi kaidubu maidugati leitare hana tanaba suyadare tangoi ngakto oiduna mayam chaksilakpada phujinare mai makai ngurung law khare kaidi mai tung oihore maina lairi badagi lamani lamahum lamna tangoi lakta tarare pamba saijrang tingthoi pothaduna leikhare maido adum mut khare maisa khangba ngamdabadagi leipakta handokna rakle tangai phadaba aduna khangna rei hojikti mutkraba mai aduna tangoi hanjinna rakle kongyan basu angonggi leikhre sagai thaktuda haijaduna mapada panthau aibu itawna pamba phaba yengjage mana kaina sokpagi leikhidare maisakti nongban mana mapada ipai bungo aisibu pamba kubaktagi kalakpage kanana hangi angom ningthona ipai bungo natawna itaw ibungo itawbu panthau koksen biyuba haibaduna khambabu nongbana koksen khare nongbana itaw ibungo changa u khamba kuman nangi na pandagi asi yaure aina itaw nangi na phamda lan khreda ko marup loi nangdi aibu pokpagi marup ni khala ido onthokpani he bidhi nongban haiba aisibu karam dauna semkhriba asupudi phatana itaw nangi lamanse singla sigene karamna nongban kauba itawna hinglaroidaba aidine hingsung janingdare mangra dawba nongbani mangkhragadawba nongbani panungdane marup loi asi yohalla abako karam singsibane aina nangi laman asibo haina asumna nongbana mapo kaya poklaga nangi nafam asida nangi bairi oiraba nongban kauba adudi mangkhre ngasi panungda pamba kaikha thaduna timpa kakphai marakta sagi sinjak oiduna marup lai loidi landaba aidi nongban amani nangna amuk pofiba khanbiroba nahakna wahai amattadi hayugaba itawo aibu laman kopiro lanjadaba marup loi ningthijaba ingba bongi lamdam adudi inung soidi chatkhraga
korau mana thorakpa ningthijaba pumbado khwaina unai nungaine jiba pumba hingneido lamdam mapan tangduna langoi lamdam oiraba lehau yauda lamdamna nongban magi thamoini amambada ingiba anganbada saraba phachadaba masagi mapap tanacha iba maisaga se kopiyu nongdon laija oiraba itau nawa haiduna inghanbiyune aigi saraba thamoi se haijarai khambada khamba mapi tarai nongban itau yengduna khuman mana itau bu kari pangkhan khanbage nahak laitarabadi aidi kari oigani itau ibungon nangi laman tonba khambani aidi nangna sembiba lamja khamba ihangni khanbiyu do itauna nangna chingthokpi juna mirak tilli khambana ipa ima oiduna aigi kairak thariba marup nangna niko nangi khamba aigi iphamda tongadage lamandi nangi dum toli aina asimakpu itauna laman toli haina di ninglabasu marup loi kongnara si khaluranu haina nale matau nongbanda khambana hek nanba maktada nongbando pungko ko I awaba nongban mapa yengduna ai phongge hai mapa na ngaiko natau no horen panung changlaga hogachi aigi khuji nasi na chingba hangi nongban na mapa da natau na purai ipagi khuttadi loina leido kongyan ba haina khumi nongban na porau kadai dano haina nongban makhutna magi ningkham samjine sana khuji na chingbane punamakto paiduna kuman matau khambada pire nongban hairei kuman itau ibungo aidi kaisu nangonda leijade do piningai aidi ngasi loire do kanadare ingonda nang loro atai laman singbadi ngamjadare sina aigi laman do kopi yuko nahakna leichin khena wanglaba palemana lemai thak sangna mapan marabu phukla juna tu bagum khuramduna khambabu mapi tare nongbana katle nongbana pokpa mapa khadrak pasukaple khuramjare khambada khambana oe itau loksin birose haiduna pire amuk nongbana khuman itau lobi yuga banangna nongbana aigi I taiba ningkham samjina chingba hangoi bara sibo sudo halu kaidoge aduga setnaune itau kangla hangal anda ka bada aina lairei baktagi yengjageba marup loi haina nongban kapkhare nongban mayadrabaduda khurukhuda kunduna nongban mapa masagi makhuttagi khambana sana khujina chingba nongban magi poloi do lore nongbana itau natau aibulak saba khweren taki pamba se nangna karong kummu aina kumai yenge ko haijawi khambado thonglen mapai manak talae thonglena khamba ipai bungo karino itauna tak pirakpani karigi lawi yade hairi sawa thonglena ngangbire khadrak pabu yenge thonglena hai khadrak pa karino masira ni haibabu khangbage hai karamna ibaibu madunate matauda piningduna phare hainare nongban matau adugi sarai ado khambana luna taujai thamkhare sena yomsinjadana chawa thonglen anina harai ining thobu lepak myang warani matama se thenglakle panung changhalla sira aikhoidi acha aina pa me haina lepak wa laurai matam asida chawa phairoi jaw bayeng lei ingit tawrai chalu salangi pampak lomda huithong changkhiduna na sengi tengbang biruro haiduna tumina chatkre salangna kanano hai phairoi jamba ubada hanglai nanai aini karigino angangde asomdagi changlabani iman thonglen urani chairakani asomda change khuman isense ta pange phare changu nasena soira payok paina soira senas yok pumyok langwana raba haunai changu ipule adi mahi mateng pangnaba haina ningthau sangbire phairoi jamba masengi tanjanga iduna leire somda khuman machana mapa maku anigi yathang phangba maktada panthau khusutta aduna
Nongyayeta paijare Jubaraja gita aduna tolen oiduna paikare ningthau Jubarajabu mapa maku angamba angom ningthau na chingba leipak praja punamak khuramjare lauduna joy oyu ko ibungo laubire imiyamna asumna bor pibire mapu moirang ningthauna thawai yauna manaibu lemna mangol oyu ko haina borbu pibire hoi mai ihai haidana chingkhuba dilei khare nongban soikhiba duda magi jamak wabana nongbangnari chingkhuba Khamba khuramjabado okte yengde tumin lei masi thonglen chawbasu leipak praja punamak ningthau phawbo urakle praja pumbana acha phajadeda masidi mapu moirang ningthauga pominajai haibada thajadeda ko tolida sukyamba pumbase thohanbani mananga mana nongban hatokle nongban mabusu nungsiba kauba yarabase murkhasina hatpani pa puina haiheiba haiheiba karino hayu chayu papi se mapa mapu pumba norok yengna pokpani moirang haiba sida kanba ani suba amana mana manghalle papot sandi kairedo mana ngakni pi papi se khambanabu mangonda kari lanjarurage masaibe mathoibibu machin makna pibani adugabu mahakna machindana ama ngang mabuktana ama phum mayambabu hatpa mahamurkhani ase mayam Jubarajbu hainaba karigumba sina ningthau oiba thoklaba panba yaroi leipak se mayambana siraga yengumana taurakpa ningthau ama aikhoina thihausi haujiktagi leipak aikhoi manasi prithi lumna pokpani papi dharma leitaba raja risi oibana sumbali chatpasidi hauna bara papi se chainara e asumna maning mamang pandana mana piningdabado namna loba matik chai ibungo lemna phajau ko tubumna mate kanu layam pumba nakhoina lamjai joibu pinau ko leipak aikhoi laujari haina chap manana laurakpagi khonjen ado prithini il gung lawi tani taroi haiba phawba ki akhang khangkhidre Jubarajgi manakong manak adumaktada papi chingkhuba nangnani haiba ase sangsang na tare Jubarajado tajai haiba dumangai wabai mathakta waba chingbananba pangkhakni Jubaraja leikhare khana khana chingkhuba nongban haiba nupa se amuk hanna panung sangba yaraklaroi ko haiba wakhan asibu hek phangbada Jubaraja magi mabuk manungda leitaduna leiramba asini haiba lai ado chat chongthokhare thaptana chingkhubagi sangaida leire iren tongduna chingkhubagi mabukto ningjing mangjing narai sani amuk chongthokre uyung pambi amada tongkhre sani mahakna chatlage haina ningbada mamangai dei nongban kobada hapluba prem ado chat haidораktana changkhare khambada pumchang pa puina ani sina kainarakpa asida swai lawi Jubaraja haigatlakle mamaido khamba masak ubada leiba ngamdre Jubaraja chumningbana loirakle chagadagum yenglai hari hari phajaida he pungning nangna asibu karam tathiruribanoko laite sumami asidi imom thoibi khangbadi kabo loida yobadi yongningai ni chumina yambu yamde phajaida nuksida ngang asidi khalle chingkhuba lepkhare Jubarajgi matausi thonglen chawo urei ani ingit taunare pari khamba chauna thonglen yathang pirakle lam mari manga khamba changlakpada thonglena chaw chawba khamganu ai tauge thabak ama kai ase pharabadi isa pigadoriba macha pigadori nungaina daubar sidi nungaina dauba sidi hana kokthokna hoge karam haina thonglenba ngaikho yengu mayengu phare tawro asumna chawba thonglen tanare thonglen khuman machabu lepa praja tahalli kaurakle pari ibungo khamba tabara adungai nangbu pokpa napana kai phabadi torbungda ta mata paiduna tanarambadagi ta hundoktuna kai manga namduna phai makhutna khudumduna thaduna nawong na tawyeng-badi napa mali adubu linda napangandadi napa itaw phangdraboy
Nangdi kaisu amata piksu pisak piido kayeng lang ni kayedo napana phakiba kay adudi amana chawbana nangi adugumbadi taret chawido sumba kay si phabada ta pairiba che khamba napana ma anidi isagi kay phadauri haiba saraduna korau nongthong hangduna yengkhigani doibungo napa siraga ipa siraga tamuge khamba ta paiganu ta paidana kay phau haina thonglen ta thanamuna khuna nongai phau namduna haina thonglen laurai wa si hekta bada jubaraja pakhatle macha hat ka daurena thonglen na singaurakle ahaloina tawbani kanba thoi aihakna sumna khalle singkhuba khamba yengna laurai ho tayum amudon khamba nangbu pokpa panthaudo pamba phaba matamda ta paikhi nangsu payu mina haiba laurunu thonglena pari ibungo laurunu ngangi base jubaraja di matamdo angang oi uhaude paide nangsu paiganu kaidagi madu hainu thajarunu aidi chawre matamdo ai ui payu paide haina thonglen jubaraja ani se mamangai gi natare khambada prem leiredo haina leipak sap manai wa launa ninakre thonglen amu hanna hairuranu haina laubada khamba na tasi thamdore khamba ningjing mangjing nei horen tasi yaudраga lakchaduna pambana noknaragadra leipakna khalli adu ubada pakhatuna jubaraj ho angang ta payu angang haiba tabada na koi sitpa nungsitkum thonglena angang machana dagumna angang kaka haye payu ngasi pairabadi yeini haiduna hairei mapa saure haiduna khamba tadu yungsille thonglen mapai mamangda masa ngakta changkhare matam asimaktada thangjing laigi khujinna nonglei achauba ama panungda thungare maigi tangoi apumba loina punghum hundokre pungko kokle panungdo khamba ta paidanadi changlakpadu unare hi ta pai khidena haina khare lepak miyam tumin layu ngasidi thonglengi thang sajani haina mahai di khamnara ilepak to jubaraja pakhatle matung kausu kaubani pena kauja horage ho imak ibungo ta payu imak haina laurakpa lepte sor kaka satkidre imak ibungo dagi thuman khibana ima ibungo ta payu jubaraja law khare chingkhu matau ubada thonglen chawba pena khare moirang ningthau nungaire tinkang uchek waya phawal oina pumha haraunare khuman mana pambabu phaba matam aduda chaithagani haiduna painaramba parijat matang sida chaithare praja pumba haraure thodo adu ubada moirang thonglena thauba masong una leirakle khuman macha kauduna pari bungo khamba karino ta paidana kaiphai haibadi machin thiba kanana hai pari khamba ta payune haina laure thonglena mapai wadu tabada khamba mukchangduna ta ani satkhare chawbana itaw thonglen singida ko nangase haina thonglen thagatnare ningthauna inaudi imak haina kaukhare do aidi kauhodare tongamdaba thonglena se soide kauni aihakpu isen ahan haiduna khallingai maktada namhai haiduna thonglena iming chumthok na horase haina ningthau kaure ningthauna aidi ngamoi ningon pokpa mapaga sanaya thangkhumai phare adudi haina thonglen kaure isen suju barajabu namaki mot atataini isen ibai ekhoisu yeknaba malom koknarase ibai mantri su koknarase hekhumi ki boy kari boy jubaraj kege khangdaba khanghoro moirang tadaba ta hauro aikhoi malom koknare di nungaitaba punamak se loin koknare na haiba malom kokna baidi haina thonglen law khare thonglen chumna law khide sidha iroinaraba khongpham amaga loinana khoreng takta law khare
ꯅꯨꯔꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯅꯥꯀꯣꯡꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯏꯁꯦꯡ ꯁꯦꯡꯉꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯎꯅꯈꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯄꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯍꯨꯏꯒꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯒꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯥꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯗ ꯁꯥꯏꯕ ꯄꯥꯅ ꯆꯤꯟꯅ ꯐꯪꯅ ꯏꯟꯅꯔꯦ ꯊꯥꯡꯅ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯗꯕ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯨꯁꯨ ꯀꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯇꯥꯔꯣꯟ ꯇꯥꯗꯣ ꯊꯅꯝꯃꯣ ꯍꯛꯊꯪ ꯇꯥꯗꯣ ꯃꯄꯥꯏꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯛꯊꯪ ꯇꯥ ꯑꯩ ꯇꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯇꯥ ꯄꯅꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯑꯔꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯥ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯇꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯍꯟꯗꯛ ꯈꯝꯕ ꯆꯪꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯒꯅꯨ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅ ꯊꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯌꯨꯡꯗ ꯂꯧꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯝꯕꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯥꯝꯕ ꯃꯆꯥꯗ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯏ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯥꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯂꯋꯥꯏ ꯃꯆꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯆꯥ ꯈꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯌꯦꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏꯕꯔꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯃꯨꯕꯅ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯒꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯦ ꯊꯣꯛ ꯍꯦꯛ ꯏꯟꯊꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯨꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯥꯝꯕ ꯏꯃꯥꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯖꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯆꯦꯝꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗꯕꯕꯨ ꯏꯟꯕꯤꯗꯕꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯖꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯝꯃꯨ ꯈꯣꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯅ ꯂꯩꯕꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯃꯣꯝ ꯃꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯆꯪꯖꯕꯅꯤꯅ ꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯟ ꯀꯔꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯈꯟꯕꯤꯕꯒꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯇꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯣꯏ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯆꯪꯖꯒꯅꯤ ꯅꯃꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯥꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯄꯨꯡꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯈꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯆꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯝꯗꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯑꯉꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯍꯣꯏ ꯃꯛꯇꯕꯨ ꯀꯤꯗꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯈꯧꯏ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯍꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯂꯩꯕꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯩ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯝꯖꯥ ꯈꯝꯕꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯦ ꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯃꯤꯅꯧ ꯈꯣꯡꯕꯥꯡꯅꯩ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯃꯨꯛꯊ꯭ꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯈꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥ ꯈꯞꯄꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯕꯩꯁꯅꯧ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯎꯔꯦꯗꯣ ꯍꯩꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯆꯥꯎꯔꯦꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟꯁꯤꯅ ꯁꯥꯡꯉꯤꯕ ꯃꯊꯥꯁꯤꯅ ꯄꯥꯛꯏꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯏ ꯂꯩꯄꯥꯛꯅ ꯇꯥꯡꯊꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯝꯕꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧ ꯁꯪꯉꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯉꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯕ ꯃꯇꯧꯃꯛ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯍꯜꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯅꯣꯡꯈꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯝꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯗꯝ ꯍꯦꯛ ꯐꯨꯔꯒ ꯇꯥꯖꯤꯜ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯀꯩꯗꯣ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯔꯦ ꯀꯣꯏꯅ ꯈꯝꯕꯅ ꯊꯠꯂꯛꯂꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯩꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯡ ꯃꯈꯩ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯠꯂꯤ ꯃꯃꯩꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯑꯗꯣ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯅ ꯈꯝꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯕꯥꯏ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯅ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯥꯝꯕꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯕꯥꯏ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯕꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯦꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯈꯝꯕꯒ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯕꯥꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯨꯡꯊꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯄꯟꯅꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯅꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯒꯗꯕꯁꯦ ꯄꯥꯔꯤ 50 ꯄꯔꯤ 95 ꯅꯤꯐꯨꯗꯒꯤꯅ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥꯗꯒꯤꯅ ꯀꯨꯟꯅꯤ ꯀꯨꯟꯗꯒꯤꯅ 10 ꯁꯨꯝꯅ 10ꯗꯒꯤ 5 5ꯗꯒꯤ 4 4ꯗꯒꯤ 3 3ꯗꯒꯤ 2 2ꯗꯒꯤ 1 1दगी ꯂꯧꯔꯥꯛꯇꯒꯤ ꯁꯪꯉꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯃꯥꯡ ꯌꯧꯔꯦ ꯀꯩꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯟ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯥꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯧꯔꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯞꯅꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯇꯝꯈꯔꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯠꯆꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯒꯥꯏ ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯄꯥꯏꯈꯔꯦ ꯀꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯀꯝꯅꯣ ꯀꯩꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯝꯅꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ
ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯛꯀꯅꯨ ꯁꯥꯖꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯈꯔꯦ ꯁꯒꯥꯏꯊꯛꯇ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯝꯕ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤꯕ ꯀꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯒꯗꯕꯒꯤ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯇꯥꯕꯒ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯈꯝꯕꯅ ꯈꯨꯠꯀ ꯈꯣꯡꯒ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯃꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯈꯣꯡꯅ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯀꯩ ꯃꯉꯛꯀ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯄꯥꯝꯕ ꯁꯞꯇ ꯁꯣꯔꯥꯕ ꯀꯩꯔꯦꯡ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯏꯔꯒ ꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯌꯥꯅ ꯁꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯔꯦꯡ ꯈꯨꯠꯅ ꯍꯩꯔꯕ ꯆꯥꯝꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯆꯥꯝꯃꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯊꯧꯕꯗ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯊꯨꯈꯔꯕ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯈꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯈꯔꯦ ꯈꯝꯕ ꯎꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯛꯇꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯩꯗ ꯊꯤꯜ ꯈꯨꯕꯝ ꯆꯦꯠ ꯅꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯥꯡꯒ ꯈꯣꯛꯇꯤ ꯀꯔꯥꯡꯈꯣꯛ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯊꯨꯝꯅ ꯊꯤꯜꯂꯦ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯇꯥꯈꯣꯛ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ ꯃꯕꯥꯏ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯦꯟꯒꯤ ꯇꯥ ꯄꯥꯡꯈꯔꯦ ꯊꯦꯛꯀꯠꯂꯛꯄ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗ ꯃꯕꯥꯏꯒꯤ ꯑꯊꯧꯕꯒꯤ ꯍꯨꯏꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎꯔꯦ ꯐꯩꯔꯣꯏꯖꯥꯝꯕ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯏ ꯈꯥꯝꯕꯤꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯕ ꯃꯃꯩ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝꯕ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯏ ꯍꯨꯏꯗꯨ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯁꯥ ꯅꯥꯄꯣꯝꯒꯨꯝꯂꯕ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯒꯤ ꯆꯩꯊꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯔꯦ ꯀꯩꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯔꯛꯂꯦ ꯈꯝꯕꯅ ꯏꯕꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯦ ꯀꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯁꯨꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯈꯝꯕꯅ ꯃꯕꯨꯗꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯩꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯠꯈꯔꯦ ꯀꯩꯗꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯊꯝꯕꯒ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯈꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯡꯂꯦꯟ ꯁꯒꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯆꯪꯅ ꯐꯥꯔꯦ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛꯄꯨ ꯁꯦꯒꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯎꯈꯔꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯨꯏꯔꯣꯏ ꯂꯝꯕꯣꯡ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯦꯡꯊꯥ ꯅꯥꯑꯣꯏꯔꯦ ꯎꯅꯥ ꯊꯥꯡꯕꯨꯝ ꯊꯦꯠꯈꯔꯦ ꯃꯌꯥ ꯀꯕꯥꯛ ꯈꯟꯈꯔꯦ ꯃꯃꯩ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯁꯥꯅꯗꯤ ꯄꯨꯜꯂꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯒꯥꯏꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯈꯔꯦ ꯀꯩꯔꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯁꯔꯥꯎ ꯂꯥꯂꯥꯎ ꯈꯣꯟ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯀꯩ ꯊꯥꯔꯦ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯕꯥꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯦꯒꯦ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯎꯔꯦ ꯖꯣꯏ ꯙꯅꯤꯕꯨ ꯇꯦꯡꯒꯣꯟ ꯇꯛꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯩꯔꯦ ꯁꯅꯥꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯪꯂꯝꯆꯠꯇ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯛꯇꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯔꯦ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯝꯖꯥ ꯈꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯐꯥꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯈꯝꯕꯅ ꯀꯩ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯐꯨꯕꯥꯂꯥꯒꯤ ꯀꯩꯕꯥꯎ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯍꯅꯨꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯃꯦꯗꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯐꯨꯕꯥꯂꯥꯒꯤ ꯀꯩꯕꯥꯎꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯄ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯄ ꯚꯥꯕꯣꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ 10ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯗꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯕ ꯀꯩ ꯐꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯈꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯚꯣꯂꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯍꯥꯀꯥꯕ꯭ꯌ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔ 3 ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ 3ꯁꯤ ꯋꯥꯠꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯄꯥꯔꯛꯄꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ 3 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯐꯨꯕꯥꯂꯥꯒꯤ ꯀꯩꯕꯥꯎ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯍꯅꯨꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯐꯥꯃꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯕꯅꯦ
aduga lastana Khamba Thoibi se ani se luhongba adugi saruk phawbani chachajar kadabase punamak pukharamjari thagatjari